Mae llyfryn ymadroddion y cynnig rhagweithiol yn ddeunyddiaeth ddefnyddiol a ddatblygwyd mewn ymgynghoriad agos ar trydydd sector. Mae'r rhan fwyaf o'r ymadroddion, geiriau a brawddegau o fewn y llyfryn yn cynnwys y Gymraeg, y ffonetig ar gyfer y Gymraeg, a'r cyfieithiad Saesneg. Mae'r llyfryn yn cynnwys canllawiau defnyddiol ar sut i eirio synnau'r llafariaid a'r cytseiniaid, yn ogystal â'r tymhorau, misoedd, diwrnodau'r wythnos a rhifau. Yn Paru'n Glên gyda'r enghreifftiau sgwrs ffôn yn y pecyn gwybodaeth, mae'r dudalen hon yn disgrifio'n fanwl sut i gyflawni'r cynnig rhagweithiol o fewn y sefyllfa. Mae cynnwys Cymraeg o fewn eich e-byst yn bwysig, ac felly mae'r llyfryn yn cynnwys Cymraeg sylfaenol i gynnwys yn eich e-byst a'ch cyfathrebiadau. Yn olaf yw mwy o ymadroddion sylfaenol, yn ogystal ag ychydig o dudalennau gwag i chi wneud nodiadau, neu hyd yn oed ychwanegu ymadroddion eich hun yn y dyfodol. Mae'r adnodd hwn ar gael i'w lawrlwytho am ddim ar dudalen wefan y cynnig rhagweithiol ar wefan Pafo.